Whakahiato mai e ngā mātāwaka o te motu ki tēnei hōtaka whakamīharo a tātou. Ko Paniwaka Curtis tōku ingoa, koinei a Tamariki Haka. Mai te pū ki te kōhure, tae noa mai ki te ao mārama. Te ara hou ki te hoe. Kua eke tātou ki taku tino wāhanga o tēnei hōtaka e te iwi, whakanuia! Kia ora e hine, tuatahi ake, whakamōhio mai ko wai koe, nō hea koe? Kia ora, ko Jamie Tupu ahau, he uri au nō Ngāti Kahungunu me Tūwharetoa. He aha ngā mea pai ki a koe i roto i ngā mahi kapa haka? Ko ngā mahi pai ki a au kia kai tātou ki te haka me kia hāparangi. He aha ngā mahi mīharo a te kaitātaki? Ko te tino mahi a te kaitātaki me māia ake koe kia whai, kia whai rātou, ā, kia māia ake hoki rātou ki te mahi kapa haka. Whāia! Ka mutu, he kōrero akiaki tā tō kaiako ki a koutou? Ko tōna tino kōrero ki a mātou kia kaha ake tō mātou pūkena, pūkana. Ngā mihi e hoa, kei te huri te kai o te waka ki Pakiwaituhi. Hoea rā! Kia ora rā, ko Aio tōku ingoa, he ākonga ahau ki Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou. Ko te ingoa o tā mātou poi ko Poi Tapere. Ko aku poi ēnei, koinei aku tino taonga. Kei kō tata mai aku poi i ngā wā katoa. E whakanui ana tēnei poi i ngā wāhine rangatira o te whare tapere, o te whare pora. Ko ngā atua wahine e kōrero nei au, ko Hine Te Iwaiwa, te atua o te whare tapairu me te whare pora. Ko Hine Ruhi. Ka kitea a Hine Ruhi i roto i te tū a te wahine, e tohu ana i te rerehua o tōna tū. Koinei i puta ai te kōrero nāna i tū te ata hāpara. Ko Hineraukatauri te atua o te puoro, ka mutu ko Hineraukatatea te atua o te whakangahau. Nā reira e hoa mā, mātaki mai, anei tā mātou poi. Kia koi, katahi ka rua tātou, ai. Tere rua, tere rere, ana poi e. E ngā mahi mahurangi, ana tipuna. Mihana ana i te tino haka. tātou waka ki tōna tāhuna. Tēnā koutou i hoe tahi i tēnei waka. Anei a Tamariki Haka e mihi ana. Hoea! Hoi! Hoi! Hoea! Aue! Hoi! Hoi! Hoea!